Halo teman-teman, kembali lagi di channel Kandang Mawar Farm yang membahas seputar ayam ya teman-teman. Dan di sini saya akan membagi tips cara mengatasi ayam yang terkena ngorok ya teman-teman. Dan ini adalah ayam saya yang terkena ngorok. Dikarenakan cuaca ekstrim, ayam jadi gampang terkena yang namanya ngorok ya teman-teman. Hal pertama yang kita lakukan adalah sediakan bulu dan air ya teman-teman. Sebelum itu kita korokin dulu agar lendir pada ayam bisa dikeluarkan ya teman-teman. Untuk mengorokinya sendiri kita cukup melakukannya 3 kali sampai 4 kali ya teman-teman. Tidak perlu banyak-banyak, sekiranya lendir dari ayam sudah terlihat sedikit, kita sudahi saja ya teman-teman. Dan jangan lupa untuk klik tombol like, subscribe, dan bunyikan tombol loncengnya ya teman-teman, agar kalian tidak ketinggalan video-video bermanfaat dari channel Kandang Mawar Farm ya teman-teman. Dan selalu ikuti channel ini ya teman-teman. Dan jika sudah selesai mengoroki ayamnya 2-3 kali, kita kasih pil yang namanya tetraklor ya teman-teman. Cukup kita kasih 2 atau 1 butir saja ya teman-teman, agar ayam ini cepat pulih dari penyakit ngorok ya teman-teman.